paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Ay na, ay, nakaaro ti tikagna. Ay, adu la ketdi ti saan a makamula gapu iti kaawan ti tudona. Dayta nga agpayso ti narigat a solusionan, Kapitana. Ay, imbag dagiti adda talonna iti asideg ti waig a, ta mabalinda latta nga ag-second crop. Dakami ket adayo ti talonmi ta tangkig. Saankami a maka-second crop, Kapitana. Isu a nagasat dagiti adda talonna iti asideg ti waig. Dandani aggapas nga agpayso dagiti nag-second crop idiay waig, Kapitana. Wen ngarud, Kagawad. Ay, mabalinkayon sa met nga agusar iti water pump, ta saankayo unay nga adayo idiay waig. Nasapa met ita ni Acting Kapitan dita barangay hall, Mare. Binagbagaan ngamin ni Mari Banang. Idi ket kanayon ngamin a maladaw. Rumbeng laeng a. Rumbeng laeng a bagbagaanna. Tinalek ni Kapitan a kas acting kapitan, sa ita agladaw-ladaw. Wen, pudno ta kunam. No siguro saanen a kabaelan ni Kapitan ti agkapitan, mamatiak a kabaelan ni Mari Banang. Siak ngay, saanko ngata met a kabaelan. Asino ngata ti mangabak no agkalabankayo babaen iti botos? Ay, kunkunak laeng met ketdi a. Awan planok a kalabanen ni Kapitan. No ngay saannan a kabaelan, kunak. Mabayag pay met siguro dayta, Mare. Napigsa pay met ni Kapitan. Adda kadi planom a mangkalaban ken ni Kapitan, Badong? Apay koma a kalabanek ti kumparek? Maysaak pay laeng a loyalistana. Ti kinakapitanna ti kayatko a sawen. Mabalin aya met a sukatak ni Kapitan? Isu ti nabutosan a kapitan. Nagkapuy ket ti pannakaawatmon. No dinan kabaelan ti agkapitan, dimo kadi met kayat a padasen babaen iti itatapogmo iti politika? Agtagtagainepka iti tengnga ti aldaw, Tuyang. No saanton a kabaelan ni Pare Enteng, lakayakto metten. Kasano koma met a kabaelak ngay? Ay, wen gayam ania. Agkataebkayo gayam ken ni Kapitan. No lakayen, lakaykanto metten. Isu met, naragsakak a mangtulong kenkuana, Tuyang, no kasapulanna ti tulongko. Tultulongannak met no kasapulak ti tulongna. Bilibak met iti kinapudnom a kas kumpare ni Kapitan. Ket isu met, napudno met a kas kumpare. Ay, ginapasda idi rabii ti bassit a pagaymi idiay asideg ti waig, Kapitana. Ay, pati garami innalada. Ha? Asino ti nanggapas a kunam? Imbaklayda pati garamina? Saanmi nga ammo, Acting Kapitana. Gapasenmi koma itay, ngem adda met nakauna a naggapas. Sawarentayo dagiti kaarrubayo. Dida met siguro mailemmeng ti garami no natiliarda man. Ita ngaruden a, tapno dida pay mailemmeng a kunayo, Acting Kapitan. Sapay awan ni Kuarog. Innak man ibaga ken ni Pare Badong, ta kaduaannakami nga agsawar. Agyamanak, Acting Kapitan. Sapay koma ta masarakanyo no asino ti agtatakaw. Ita man pay nga adda aggapas iti dina pagay. Nakaumayka met ditoy balay, Acting Kapitan. Awan ngamin ni Kuarog a kaduami a mapan agsawar. Mabalin kadi a kaduadaka nga agsawar, Pare Badong? Apay nga agsawartayo, Acting Kapitan? Adda immay nagpatulong idiay barangay hall. Ginapasda kano ti pagayna idi rabii. Impanawda pati garami. Ania? Ay, nagtureden a nanggapas iti dina pagay. Wen ngarud. Kas acting kapitan, diak ipalubos ti kasta. Madi ti agapit iti dina mula. No adda makitatayo a kagapgapas a pagay, damagentayo no naggapasanda. Masapul nga isurona ti naggapasanna. No talonna met laeng ti naggapasanna wenno saan. Korek ka dian, Pare Badong. Isu nga umayka met ngarud. Ay, aguray ngarud, Acting Kapitana. Agkuyogtayo manen nga agbirok iti managdakdakes. Mare, lakuannak man iti karne. Sige, mabiit laeng ta innak alaen. Hello, Kukumare! Panagkunayo, masarakanda ngata ti nangtakaw iti pagay diay nagpatulong ken ni Acting Kapitan? Ay, sapay la koma a, ta masarakanda no asino ti agtatakaw. Ita laeng nga adda madamag a naggapas iti pagay ti akinpagay. Basta kimmuyog ni Badongko, masiguradok nga agballigida. Sapay koma ta kasta. Mayat ti tandem da Acting Kapitan ken Kabadong. Mayat a kitaen, Mare. Bagayna a dinutokan ni Enteng, ta naalibtak. Wen, siak koma ngem diakto met masango. Adun a babbalay ti napanantayo. Ngem awan met nakitatayo a kagapgapas a garamay. Wen ngarud, pare, nangilemmenganda ngatan iti ginapasda a pagay. Intayo man idiay naggapasanda iti pagay. Ay, wen man ngarud, kitaentayo no adda mabalintayo a pakatuntonan iti nagtakaw. Napantayo met a dagus iti kabalbalayan a kaarruba ti taltalon a natakawan. Wen ngarud a. Ala, mapantayo ngaruden idiay kataltalonan. Adda met desdes a sumang-at iti bantay. Wen nga agpayso a. Ay, surotentayo man ti desdes. Adda met dagiti tanod a kaduatayo. Sige, pare. Surotentayo ti desdes nga agpangato. Uray ta saan met unay a sang-at. Ne, makitayo kadi ti makitak? Ungkay ti pagay daytoy. Wen nga agpayso a. Ay, sigurado nga insang-atda ti pagay a ginapasda. Kaawatan ngarud a saan a taga-Kabildatan ti nagtakaw. Taga-dita a bantay. Ay, surotentayo latta ti desdes. Madlaw a nagnaan ti pasagad. Amangan no illemmengda laeng ti garami dita bantay. Ay, sapay makain-inumakon. Sinalbagto met dagita nga agtatakaw. No makatap-awtayon dita ngato, saanen a Kabildatan dita. Wen, pare, sabalin a barangay. Kasano ngaruden ngay? Mapantayo kadi pay dita sabali a barangay? Wen, iyumantayo iti kapitanda ti napasamak. Ibagatayo nga adda tuntuntonentayo. Ket tuntonentayo babaen iti desdes ken daytoy naregreg nga ungkay ti pagay. Agturong ket idiay lugarda. Wen, ken kaawatan nga immayda impasagad ti ginapasda a pagay. Ay na, nakatapawtayon. Ngem dandani awan makitak a mulmula ditoy a. Awan sa met pagtaudan ti danumda. Wen ngarud, isu siguro a dida makamula ditoy, ta awan pagsibugda iti mulada. Ne, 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 ne. Makitam kadi ti makitkitak iti sirok ti kayo? Na, adda simpen ti garami. Kitaentayo man no kapada dagiti napidottayo iti dalan nga ungkay ti pagay. Na, agpada. Daytoy la ketdi ti ginapasda idiay Kabildatan. Ala, intayo iti barangay hall-da. Iyumantayo daytoy. Kitaenda no asino ti nagtakaw ken nangisang-at ditoy lugarda iti sigagarami a pagay. Ay, agbisinda siguro ditoy. Isu a mapanda agtaktakaw. Kasano? Awan pay ngamin makita a nalangto a ruot ditoy. Ipakanda siguro iti nuang wenno baka dagiti tinakawda, ta sigagarami nga insangpetda ditoy. Ita ta naammoantayo no asino ti nangtakaw iti pagay, ania ti ipaaymo a dusa ngay kadakuada, Acting Kapitana? Agsipud ta nagpakawan ken binayadanna ti tinakawna, masapul a sulbarentayo ti parikutda ditoy a lugar, pare. Ania ti kayatmo a sawen? Saanmo met a lugar ditoy? Ngem no agrigatda ditoy, kapilitan a dita baba ti bantay ti pagtakawanda iti pagbiagda. Ay, delikado ngarud no kasta. Datayo ti matakawan. Idinto ta isuda met ti agtakaw. Panagkunak, saan a solusion ti panangdusa kadakuada, no di ket makisaotayo kadakuada. Ania ti kayatmo a sawen? Tapno sumardengda nga agtakaw, makigayyem ken makitulagtayo kadakuada. Ay, diak la ketdi kayat makigayyem kadagiti agtatakaw. Apay, Ti kadi nasayaat a gayyem ket takawannaka, Pare Badong? Aniat kunam? Nasarakanyon ti agtatakaw? Wen, Kapitana, ngem makitulagak iti kapitanda. Sulbarenmi ti parikut. Ania ti kayatmo a sawen? Tapno maliklikan ti panagtakaw, umayda laengen makitangdan ditoy nga aggapas, ken dadduma pay a mabalinda a pakitangdanan, ngem diay umayda ketdin agtaktakaw ditoy. Mayat dayta a napanunotmo, Kagawad. Ikkam ida iti trabaho tapno saanda nga agtakaw ditoy barangaytayo. Hustoak, saan kadi, Kapitana? Makigayyemtayo kadakuada tapno didatayo takawan. Ay, ngem nagtulagkayo kadin iti kapitanda a kunam? Agsublikami idiay, Kapitana, tapno pormal a maaramid ti tulagan ken kasaomi dagiti tattao maipapan iti plano. Pare Badong, kayatmo kadi pay ti kumuyog kaniak? Agsublita iti tapaw ti bantay. Maipapan kadi daytoy iti planom, Acting Kapitana? Wen, inta makisarita iti kapitanda idiay. Ibagananto met kadagiti tao a mayat nga umay makigapas ken makitangdan ditoy kadagiti mayat nga agpatangdan. Ket imbag a no kayatda ti umay makitangdan? Kaykayatda ngata ti umay agtakaw, ngem ti makitangdan no agrigatda? Nasayaat met no adda umay makitangdan no kasapulantayo ti trabahador iti talon ken bangkag. Isu met, no adda ipagaikmo ken iparaepmo, di isudan ti tangdanam. Awan nga agpayso matangdanan ditoy kabildatan. Ta adda met ngamin trabaho ti dadduma. Ti met dadduma, masadutdan nga makitangdan. Mayat met ti napanunot ni Acting Kapitan. Bareng awanen ti umay agtakaw ditoy, Mare. Ay, ita laeng nga adda umay agtakaw iti pagay ditoy barangaytayo. Ay, gapasenda metten iti rabii ti pagay. Wen ngarud, mabisinda siguro isu nga umaydan agtakaw. Ngem no mapalubosanda nga umay makitangdan, saanda siguron nga agtakaw. Adda matangdanan nga aggaik tapno lumawa ti mulaan. Ay. Pagaikak man met ngarud ti bakante a lotek ta pamulaak, no adda mayat nga umay matangdanan. Ay, ket wen a, Mare Kuanang, ta saanmo met a masango ti aggaik ken agmula. Wen a, ta awan met ngarud pagbantayek ditoy tersinak. Diakon makalakaw no innak aggaik ken agmula. Ay na, maragsakan dagiti mayat nga umay makitangdan nga aggapas, Mare. Babaen iti daydiay a pamuspusan, awan met siguron ti makalagip nga agtakaw. Saandan a marigatan no addan pakitangdananda. Naipamuspusan ti maysa a parikuttayo koma no agtultuloy nga umaydatayo takawan. Ay, ket mamatika kadin a saan a pannusa ti solusion, no di ket tulongan ida a maaddaan iti pagsapulan tapno saanda nga agtakaw? Ay, wen, Mare. Ken nalawanto ti paggaikak iti bangkagko. Mangtangdanak met iti kaduak nga agmula. Mabalinmo pay ida a kasarita, ta agsugponkayo laengen. Tulongandaka nga aggaik ken agmula. Kalpasanna, paggudwaanyo ti apit. Ilasinyo dagiti gastom iti bin-i, abono, ken pestisidio, sakayto agbingay. Oh, Kagawad, gatangek amin dagita nakalista. Adu met ti nakalista. Adu sa ket ti naglakuam. Limmawa ngamin ti minulaanmi kadagiti kaduami a nagmula, Kagawad. Naggapu kadi dita bantay ti kaduayo a nagmula? Wen, Kagawad. Diay maysa kadakuada, ket diay nagtakaw iti pagayko. Nagpakawan, isu a pinakawanko. Nagagetda met nga agtrabaho. Pagmayatanna met ti mamakawan. Saan nga amin a nakabasol ket agnanayon a dakes. Wen, Kagawad, no ikkam iti gundawayna nga agbalbaliw ken pakitaam iti nasayaat, supapakanda met iti nasayaat. Isu a mayat ti inaramid ni Kapitan, saan kadi? Ammom kadi nga adu ti mangraem iti inaramidmo? Ay, datayo kano ti nangtulong kadagiti taga dita Tapaw, ta adda kanon pakitangdananda ditoy kabildatan. Inaramidtayo laeng daydiay tapno makatulongtayo iti padatayo a tao, Kapitana. Ken awanen ti umay agtakaw ta mabaindan. Wen a, ta no agtakawda, no matiliwanda, saandan a mabalin pay ti umadak ditoy kabildatan. Ay, mayaten ti pannakilangenda kadatayo. Ay, nagbalinkayo pay nga aggayyem iti kapitanda. Maymayat met laeng ti agsisinnaranay nga agkakaarruba a barangay, ngem ti adda bangen iti nagbaetantayo. Kasta ti nasayaat a bumarangay, Kapitana. Ay, ket wen a, Kagawad. Ay na, naragsakda nga umay makitangtangdan kadatayo. Kasta ngamin ti imbaga ni Kapitan nga aramidentayo idi inyawagko kenkuana. No ania ti pamuspusantayo, Kapitana. Ni Kapitan Enteng. Sika ti nadutokan a kasandi ni Kapitan. Wen, Kapitana. Ngem kasapulankayo latta, ta nalaingkayo. Ay, rumbeng a dakayo. Ta no siak, asawanak laeng ni Kapitan. Ngem, ala, bayabayenkayo latta, a. Agyamanak, Kapitana. Adda dagiti pammagbagayo wenno singasingyo a makatulong kaniak. Dika agdanag, Kagawad. Dayta met laeng ti imbaga ni Enteng kaniak. Aramidek amin a kabaelak a tumulong kadagiti agkasapulan iti tulong, Kapitana. Ay, wen a. Ngem no diay pipirmaan ni Kapitan, pirmaannanton inton sumangpet. Medyo mabayagandansa ngamin iti seminarda, Kapitana. Adda man umay kuyuman kenka, Acting Kapitan. Ania kadi daydiay, Mari Tuyang? Diay ngamin a lahasko nga inted pay laeng ni apongko, mapukpukaw. Ania? Alahas? Nangina kadi daydiay nga alahas? Nangina a, ta kadaanan ngarud, Acting Kapitan. Adda kadi a tapem a nangala? Ammo payen, ngem immay idiay balaymi ni Maria. Diak nakita nga innalana, ngem isu laeng met ti immay idiay balay, Acting Kapitan. Narigat met no pabasolem a dagus. Sapulem pay a nalaing a, Mare. Sinapulko, ngem awan met idiay balay. Ay, Badong, sika kadi ti nangala iti ikawko? Inlakom sa met nga inggatang iti arak. Ania nga ikaw met a sasawem? Adda aya met nangina nga ikawmo tapno adda mangala? Tay nasileng ken sumilap nga ikawko. Ania? Sumileng ken sumilap? Ket no nabuong nga ubet ti baso laeng daydiay, isu a kasla nasileng a kunam. Ha? Nangibaga met kenka? Apay, nakitam idi inaramidda? Inted daydiay ni apongko. Ket no nadamagko nga agar-aramid kano daydi apongmo iti peke nga ikaw ken kuintas. Oho, dika man. Nalaing nga agaramid, ngem tawidna daydiay nga ikaw. Saan a nangina daydiay, kunakto met. Saan ngata nga intedmo ken ni Maria ti ikawko, a? Ania? Nambarak koma a mangted iti peke nga ikaw ngay ken ni Maria. Wenno, inlakaw tapno paginummo. Ha? Naglaingka ngamin ket nga uminum. Ay, kaasiam, apo, ni Tuyangko. Agkakanaten ti malablabidna. Ay, kaasiam, apo, ni Badongko nga artek ken salawasaw. Mari Kuana, awan kadi ti ilaklako kenka ni Badongko nga ikaw? Ikaw? Saanak met nga aggatgatang iti alahas. Adda kadi impalakom nga alahasmo? Ay, mapukpukaw ngamin ti nagpintas nga alahasko, Mare. Isu a tuntunek a no nangilakuanna. Imbagana kadi nga inlakona? Saanna nga imbaga, ngem no saan a ni Maria ti nangala, ni laki di Badongko. Kasano nga atapem ni Maria? Isu laeng met ti immay idiay balay iti daydi nga aldaw. Nangikabilam iti nasao nga alahasmo? Idiay ayan ti dakkel a sarming, Mare. Ay, nabayag kadi ni Maria iti uneg ti balayyo? Saan met. Amangan no dinardarasna nga innala, a. Mare, ni met Mari Tuyang diay kasibsibetna. Wen, Mare, sapsapulenna ti nangina kano nga ikawna. Nangina nga ikaw? Adda kadi nangina nga alahas ni Mari Tuyang? Dayta met ti kunana. Na, agpayso ngata nga adda nangina nga alahasna. Agduaduaka kadi a kas kaniak, Mare? Ita la ngamin a nadamagko nga adda nangina nga alahasna. Damagekto man ni Ka Badong no maisar-ong ditoy. Sige. Uray siak, damagekto met inton agkitakami. Mairanak koma a lumabas ita, ta damagenta. Ay, imbag ta nagsabatta, Pari Badong. Apay kadi, Mare? Adda pagsayaatan nga ibagam? Agpayso kadi nga adda mapukpukaw a nangina nga alahas ni Mari Tuyang? Nakadamaganyo iti dayta, Mare? Ni met Mari Tuyang. Ay, unay la ken ni Tuyang kan. Ay, saanyo a patpatien ni Tuyang, Mare. Ay, kayatmo a sawen, awan ti mapukpukaw nga alahasna? Saan a nangina nga alahas, Mare. Peke, kunak man laeng. Na, ay, tawidna kano met ken ni apongna. Ket mabalin met nga ipatawid ti peke. Saan kadi, Mare? Ay, dika la mabain. Ibagbagam nga adda napukaw a nangina nga alahasmo. Ay, saanak nga agsardeng, agingga a diak masarakan ti nangina nga alahasko. Saanmo nga iwarwaras a nangina ti alahasmo, ta peke, kunak manen. Ania a peke a sasawem? Saan a peke daydiay. Ay, dika la agbain. Siak pay ti mabainen. Apay koma a mabainak, ket siak ti napukawan? Sika met ni bain-bain. Dayta panangibagbagam a nangina ti ikawmo ti kababain. Iruarmo ketdin ti alahasko. Wenno saan, inka damagen ni Maria no innalana. Apay nga atapem manen ni Maria? Isu laeng met ti naisar-ong ditoy balay. Ania? Nakadanon kano ken ni Maria ti atap ni Mari Tuyang nga isu ti atapenna a nangala iti ikawna. Ay, sigurado nga agreklamo ni Maria no awan ti innalana. La ketdi a. Sigurado nga agreklamo daydiay. Diak mamati a takawan ni Maria ni Mari Tuyang. Pagkunaam met a dina takawan. Ket no nasaliwanwan ti biag ni Maria, ngem ni Mari Tuyang. Sabagay. Ken maysa, awan pay met nadamagko a tinakaw ni Maria. Awan ti madi a recordna, kunak man laengen. Ngem ni Mari Tuyang, adda dagiti kalokuanna no dadduma. Agpayso ta kunam, kagawad. Ay, pilia no dadduma ni Mari Tuyang. Tata, ania diay nadamagko nga iwarwaras ni Nana Tuyang a tinakawko ti ikawna? Ay, kua, saan a pudno ti nangngegmo, Basang. Ay, diak la ketdi kayat a ni Nana Tuyang ti mangdadael iti reputasionko. Saanko nga itulok, Tata Badong. Ania kadi ti aramidem ngay, Basang? Idarumko. Agsangokami idiay barangay hall. Ay, saanmon nga idarum, Basang. Agtungtongkayo laengen ken ni Tuyangko. Ay, maruam ti kasdiay a salawasaw a baket. Ay, basta, mapanak ken ni Kapitan. Ay, saan kadi a, Basang. Umayka laengen idiay balay, ta agsaritakayo. Ay, saanen, Tata. Amangan no ibagana manen nga inyawidnak idiay balayyo. Idarumnaka kano ni Maria. Apay ngamin nga inwarasmo a tinakawannaka? Ta isu pay nga agtatakaw ti nagdarum. Siak a ti rumbeng nga agdarum. Ania ti pammaneknekmo a tinakawannaka? Agurayka man, Badong. Isakitmon sa met ni Maria. Kitaem man ti kinakiting ti panagpampanunotna. Ta siak pay ketdin ti nakiting ti panagpampanunotna. Siak ti biktima, Badong! Ay, saanmo man nga ibagbaga a biktimaka? Kababain! Baliktad ti napasamak. Ti nagtakaw ti nagdarum, saan ket a tinatakawan. Ay, dika man, Tuyang. Agsaganaka ketdi. Ta paayabandaka idiay barangay hall. Ay, agsangokami ken ni Kapitan no dayta ti kayat daydiay a Maria. Ta naturedka pay. Kasano no mapaneknekan a dina innala ti ikawmo a kunkunam? Nagdarumen ni Maria. Masapul nga agsangoda ken ni Mari Tuyang ditoy barangay hall. Sapay awan ni Kuarog. Isu koma ti mapan mangibaga ken ni Mari Tuyang. Kapilitan a mangibaonak iti sabali. Nagbayag met ngamin ni Kuarog. Kunana a mabiit iti napananna, ngem saan met. Kasla man adda sinintirna. Saan sa met a nasintir ni Kuarog. Apay ngay ngarud a di met sumangpeten? Sumangpetto a no makalagip. Kasano no saan a makalagip? Saan kadin a sumangpet? Mare, agsangokayo met ken ni Maria idiay barangay hall. Nagtured ketdi a napan nagreklamo, ket siak ti biktima. Talaga kadi a biktimaka, Mare? Maysaka met. Dimo patien a siak ti biktima. Ay, masapul a kasaritak met ni Maria. No ngay agpayso ti imbagana nga awan kano ti nakita wenno inal-alana idiay balayyo. Ipaneknekko a saanak nga ulbod. Maibabain daydiay a Maria. Ha? Na, apay koma a maibabain? Pagbabawianna ti panangalana iti kukuak. Basta kukuak! Kukuak! Saan a mabalin nga alaen ti sabali! Ay, kasano ngay no agpayso a dina innala? Maysaka met! Uray awan pay ni Kapitan, agsasaritatayo man tapno malawlawagan. Adda met diay acting kapitan a. Ay, ket wen a. No kayatmo a pagsasaritaantayo nga uray pay awan ni Enteng, mabalin latta. Mare, apay a kasla napukawanka? Kagapgapu itay ni Mari Tuyang. Idi imbagak nga agsangoda ken ni Maria, imbagana ketdin nga isakitko kano ni Maria. Ania ngata ti resulta ti panagsangoda a dua? Dayta ti padaananta. Natangsit ni Mari Tuyang, ipapilitna a ni Maria ti nangala iti alahasna. Kuna met ni Maria nga awan ti innalana. Asino ngata ngay ti agsasao iti pudno? Maammoanto, inton malpas ti panagsasaritada kada Kapitan. Ay, magagaranak payen no ania ti resulta ti panagsasangoda. Saan kadi nga ita ti ipapanmo idiay barangay hall? Umayka kadi met idiay barangay hall? Saanen, nasakit ngamin ti sakak. Marigatanak a magna. Agpambarka manen. Kunak man no umayka, ta isakitmo daydiay a Maria. Apay koma nga isakitko a kunam met? Kasano, ket isu ketdin ti kasla ayunam. Ibagam a dina pagan-ano ti peke nga ikaw. Ha? Pagparangam nga agraramanak. Saanmo la ngamin a patien ti ibagbagak ket a peke ti ikawmo. Ay, sumardengka man a mangipapilit a peke ti ikawko. Malala, makaammoka no isu ti pammatim. Ania ngarud ngay? Ita, ta addakayo a dua ditoy barangay hall. Ibagam ti kayatmo nga ibaga, ta sika ti nagreklamo, Maria. Ha! Baliktad! Siak koma a ti nagreklamo, ta siak ti natakawan. Urayem nga ibagak nga agsaoka, saka agsao, Mari Tuyang. Saan kadi a siak ti immuna a nangibaga a natakawanak, acting kapitan? Saanka met a nagdarum. Isu nga imbagak a sapulem pay a nalaing. Saan kadi? Ita, Maria, ibagam man no apay a kayatmo nga agsangokayo ken ni Mari Tuyang. Kua ngamin, iwarwaras ni Nana Tuyang nga innalak ti ikawna. Awan met ngarud ti innal-alak, acting kapitan. Apay nga atapem nga innala ni Maria ti ikawmo, Mari Tuyang? Isu laeng met ti immay idiay balaymi. Nangidulinam kadi iti nasao nga ikaw? Idiay ayan ti sarming a dakkel. Idi pimmanaw ni Maria, isu metten ti pannakapukawna. Ay, mabalin kadi a mapantayo idiay balayda? Intayo kitaen ti kunkunana a nangikabilanna. Mabalin kadi, Mari Tuyang? Agtugawkayo a dua, ta dakami kada Kapitana ken Pari Badong ti mangkita iti ibagbagam a nangikabilam, Mari Tuyang. Ay, Badong, inka isuro ti pangikabkabilam. Bantayak ni Maria, ta amangan no idissona, sana ibaga a nasarakanna dita uneg. Ha? Ala, intayo ngaruden. Kitaentayo ti ibagbagana a nangikabilanna. Wen, birokentayo, bareng masarakanta ti ikaw ni Tuyangko. Ay, awan kuna la ngaruden. Uray kitaenyo. Sige ngarud, pagtitinnulongantayon a biroken. Mari Tuyang, ania daytoy nakaseksek a nakitak a napandagan iti nakadisso a panyo? Ha? Ti ikawko? Oh, kitaem man, Nana Tuyang. Adda met la gayam dita. Apay nga imbagam nga innalak? Ha? Agmultaka gapu iti panangpadakesmo kaniak. Ha? Ay, sika met, Maria. Dinak koma met pagmultaen, a. Ay, maruamka no saan a masurot ti ordinansa a mamulta ti salawasaw ken nalaing nga agparbo iti sarita, Nana Tuyang. Oh, ania ti makunam ita, Mari Tuyang? Pinabasolmo ti tao nga awan basolna. Ay, pakawanennak kadi a, Maria. Saanen a maulit, basang. Sige, pakawanenka, Nana. Ngem masapul nga agmultaka latta. Ta adda ket ngarud ordinansa ti barangaytayo. Makitam kadi ti bunga ti nalaing nga agatak? Pabasolem diay tao, idinto ta kinadusaymo met. Ay, nabainanak ngarud. Saanakon nga agatap no saanko a nakita. Nasayaat met no agbaliwkan, Tuyang. Saan a nasayaat ti inaramidmo. Agatapka a dagus nga awan met pammaneknekmo. Ay, wen ngarud. Ngem ikarik, Badong. Saanen. Promise. Ni Kapitan Enteng. Pudno ngata ti ibagbagada nga adda kano managdakdakes dita kabangibang a barangay? Ay, dayta ngarud ti nangngegko, Mare. Mabutengak payen ta awan ni Badongko. Umayda ngata ditoy? Ay, ania ngay ti aramidenda no makapanda iti maysa a barangay? Agalada kano kadagiti produkto ti barangay a papananda. No kasta, agsamsamda kadagiti mulmula. Kasta? Kasla kastan sa kano, Mare. Ay, sapay koma a ta saanda a makaumay ditoy. No mula ti pagsasaritaan, adu nga agpayso ti mulatayo ditoy Kabildatan. Dayta ti pudno, Mare. Ngem masikuranak, ta di met la sumangpeten ni Badongko tapno adda kaduak nga agapit kadagiti mulami. Enteng, nangngegmo kadin ti agwarwaras a damag? Siak pay ti kunam. Basta italekyo amin kaniak, ta siak ti kapitan. Ay, nagsaoka manen. Inka man ngarud mangala iti dengdengek idiay bangkag. Ay, nasakit ti sakak ket. Ay, annay ko. Uray siak metten. Nasakit ti sakak. Ay, kasano ngaruden? Saanak ngaruden nga agdengdeng. Gumatangka laengen iti tersena ni Kagawad Kuanang iti ilutom. Ay, isu nga agpada nga agsakit ti sakata. Ta kanayon met ngamin a karne ti sinsindata. Patiem met a karne ti makagapu no apay nga agsakit ti sakata. Dimo kadi nadlaw a no kanayonta nga agsida iti karne, ket agpada nga agsakit ti sakata? Nairana laeng a. Apay koma a nairana a kunam? Ay, basta, diak pay la kayat ti agluto iti karne. Ania ngarud ti sidaenta ngay, Dungaw? Inka ngarud agnateng iti ipakbetko. Nasakit ngarud ti sakak. Mare, adda kadi lames a lakom? Adda inlako ni Mario a tilapia, Mare. Kinammelda ngamin diay pupokanda. Husto ngarud, ta saankamin a makasida iti karne ken Enteng. Agpadakami metten a nasakit ti sakana. Nasakit ti saka ni Kapitan? Na, apay a nasdaawka, Mare? Adda kadi nakaskasdaaw iti imbagak? Apay ngay nga adda napananda kadagiti tanod? Dina met imbaga a nasakit ti sakana. Ania? Ay, dayta met ti imbagana. Isu a dina kayat ti mapan idiay bangkag. Kasano a mapan idiay bangkag ket ag-duty met ditoy barangay hall, Mare? Saan met nga agmalmalem idiay, Mare. Mapan agpuros laeng iti paria, utong, karabasa, ken dadduma pay a nateng. Imbag man ta adda kakasta a mulayo. Impamulak kadagiti babbaros a tinangdanak, Mare. Agsipud ta awan pay ti kaanakak a padak a maingel, masapul nga agridamtayo. Ania ti aramidentayo garud? Ibagam kadagiti padam a tanod, ta ikkanyo amin iti sekreto a palab-og dagiti umuneg iti beddeng. Ay, wen a. Palab-ogantayo amin nga dalan nga sumrek ditoy kabildiatan. Masapul a saan a maisagmak ti kabarangayantayo. Ay, wen, matungpal ti imbagam, Kapitan. Darasenyo. Agsaganakayo, ta nasapa pay. No satay la aggunay no addan dagiti managdakdakes. Awanen a. Naladawton. Napanam kadi, Enteng? Ay, inulbodannak. Kunam a nasakit ti sakam, ngem adda met napananyo kano, kuna ni Mari Kuanang. Wen, masapul nga aggunaykami tapno saan a maisagmak ti kabarangayan. Aggunay? Ania ti kayatmo a sawen? Basta diak kayat a maisagmak ti barangayak. Ania kadi nga addang ti aramidenyo? Ay, secret. Basta adda addangmi. Agsaganakami kadagiti kakaduak tapno bantayanmi ti barangaytayo. Umayda ngata ditoy? Maymayaten a diay nakasagana. Basta, dakami ti makaammo. Sika kadin ti kasukat ni Kuarog? Saan, baket. Siak laeng ti sandina kabayatan nga awan pay ni Kuarog. Kasta kadi? Ay, kunak la ketdin no saanen nga agsubli ditoy ni Kuarog. Adda napananna ngem agsubli met kano. Napananda kadi? Saanko nga ammo a. Ngem kunada nga napan kano met immiliw idiay lugar nga naggapuanda ken ni Kapitan. Amangan met no nangasawa idiayen. Ay, mabalin a. Adda met karbenganna a, ta baro garud. Ay na, panagkunak ket saan a makaasawa daydiay. Saanmo ngarud ibagbaga nga mangasawa? Kunak laeng met daydiay a. Ngem no kasdiayna laeng a tukmam, ha? Awan lat ammokon. Mare, ania kadi ti addang nga ar-aramiden dagiti opisyales tapno saan a makadanon dagiti managdakdakes ditoy kabildatan? Adda kadagiti opisyales dayta, Mare. Adda addangda. Kayatko a maammuan no ania dayta nga addang, Mare. Dagiti laeng opisyales ti makaammo, Mare. Diakto pay ammo nga asawa ti kapitan. No adda la koma ni Badongko, nalaing daydiay a mangisingasing no ania ti aramiden dagiti opisyales. Ay, sayang laeng, ta saan met nga isu ti imbutos dagiti tattao idi nagkandidato. Nagkamali laeng dagiti nagbilang, isu a naabak ni Badongko. Nagkamali? Ay, kaaduanna a maabak a kandidato, ket ibagada a nasaur kano, wenno nagkamali ti bilang. Ngem, awan met ti napaneknekan no pudno. Pumanawa man laeng. Daytan, naikkantayo amin iti palab-ogen daytoy. Ibagayonto kadagiti kabarangayan a dida magmagna kadagiti naikkan iti palab-og. Ay, wen, matungpal, Kapitan. Naibagami ketdin kadagiti dadduma. Mayat no ammoda. Tapno saan nga isuda ti mapalab-ogan. Ay, narigaten. Saanda a rummuar iti rabii nga agmaymaysa. Wen a, Kapitan. Aramidenmi ti imbilinyo tapno saantayo nga maisagmak. Masapul nga agsisinublatayo nga agronda no adda madlawyo a sabali a sumrek iti pagbeddengan. Ay, umawagkayo a dagus kadagiti kakaduatayo. Ay, wen, Kapitan. Agsipud ta adda kano armas dagiti managdakdakes. Ay, isaganayo dagiti pana ken palsiityo. Wen, matungpal ti bilinyo. Ay, inta ngaruden. Tapno agsaganatayon. Kaam-amak met no umay dagiti kunkunada a tulisan dita kabangibang a barangay. Ay, wen ngarud, Mare. Adda kano pulis idiay, ngem nalaing met dagiti tulisan, ta naruamda iti kabambantayan. Idinto ta saan a naruam dagiti pulis a sumang-at idiay bantay. Ay, husto la unay ta kunam, Mare, nangruna no tay pulis ket dakkel ti tianna. Saan a makataray a mangkamat iti managdakdakes. Narigat a makataray ta dakkel ti buksitna. Ay, kasano ngata a makataray nga agpayso ti dakkel ti tianna a pulis? Ay, isunsa met a kanayonda a pagjoggingen dagiti pulis tapno bumassit ti tianda. Wen, tapno napartakda nga agresponde iti kakastoy a banag. No kayatyo, intayo met makipagbantay tapno uray babbaitayo, makatulongtayo met. Ay na, senior kayon, kukumare. Saan a mabalin. Adu dagiti lallaki a kadua dagiti tanod ken opisyales nga agrunrunda. Kumusta ngay ti panagrondayo iti rabii, Enteng? Adda nalinged a nagturogan, Mare. Ngem adda inwayatmi a talay a no makuti ti magna ket maguyod. Aguni met dagiti lata nga inkabitmi. Di makariingkami. Ket ania ti aramidenda no makariingda? Adda kaiddada a pana ken palsiit nga adda met nakasagana a balana. Ay, kasanon no saan a managdakdakes? No aglanglanga a tulisan ken adda armasda, di kaawatan a tulisan. He? Ania nga agruprupa a tulisan a kunam? Adda met nataer ngem tulisan gayam. Ha? Adda met nalaad, ngem nasingpet. Na, agiggem kadi iti paltog ken agdakiwas iti rabii no nasipnget? Alaman? Sabagay, managdakdakes nga agpayso ti agdakiwas iti rabii nga adda paltogna. Di maysa daydiay a pagilasinan. Agurayka man, Kapitan. Adda insaganayo a pana ken palsiit. Panaen ken palsiitanyo kadi a dagus dagiti tulisan? Pang self defense daydiay. Ania ngarud ti aramidenyo? Diak pay gayam naibaga kadagiti kakaduak. No mabalin, tiliwenmi ida, ta idatagmi ida iti pulis. Kunak la ketdin no panaen ken palsiitanyo ida? Saan met a. No ngay adda mapalsiitan wenno mapana ti matana, di madi. Isu a dinamagko, ta nangngegko ngamin a mangisaganada iti pana ken palsiit. Wen, ta alangan met nga ima-imakami a sumanga. Apay nga awan ti danum? Sa pay makain-inumak? Ay, pasensiakan, Enteng. Diak nakasakdo, ta nasakit ti sakak. Kaasiak met. Agrondaak no rabii. Agsakdoak pay iti aldaw. Awanto met ni Kuarog. Awagam ngaminen a tapno agawiden. Awan ngarud signal iti napananna. Uray koma met no isapulna, ta matawagan koma. Ay, apay ngata met dayta a signal? Ta agpili met iti pagyananna. Isu ngarud. Awan met mata ken riknana, ngem agpili met a kunam. Ay, agpili kunak a, ta adda met lugar a napigsa ti signal. Adda met lugar nga awan signal. Ay, agpada met a lugar. Agrondakami inton rabii. Itrangkam a nalaing ti ruangan ken tawa. Ta ni, maymaysaka. Makaumayda pay ngata, ket addakayo met nga agbantay iti pagserkan nga umay ditoy barangay. Ditay la ammo a. Amangan no adda pay sabali a serkanda. Apay, billit tapno mabalinda ti tumayab. Basta agannadka. Nale, ta isaganak ti bunengko. No adda agbasakbasak nga umuneg, ay, makitana. Ay, ay, ay. Siputam a, ta no siak ngay ti umuneg, ket amangan no tagbatennak. Agsaoka ngamin a dagus a. Ngem no saanka nga agsao, ay, iwasiwasko ti buneng. Ha? Uray ania ditan ti matagbatko, no saan nga agpakaammo ti umuneg. Agridamtayo, kukumare. Isaganayo ti bunengyo. Ta no adda umuneg iti balaytayo a saan nga agpabigbig, tagbatentayon a. Asaek tay badang ken atiddog a tabas ni Badongko. Isu ti pannakaarmasko. Didakayo siguro ulian ta seniorkayon. Awan ti resina a takawanda idiay babbalayyo. O, siak ngay, adda. Isu nga agridamka, Mare. Amangan no kayatda nga ulien ti baak a kas kenka. Naa, apay manen a napan iti baak ti saritaan? Ibagbaga laeng ti pudno. Agpayso met a baakka. Baakak nga agpayso, ngem napintas ken balasangak pay. Sika ngay. Naa, ta imbagana ti pudno. Aguuni dagiti lata nga intalitayo, kakadua. Kapitan. Agsaganakayon. Lib-atentayo ida a tiluen. Kapitan, lib-atentayo. Sige. Aglingedtayo. Saantayo nga agpadpadlaw. No adda saan nga matiliw ngay, pak-ulanmin a tapno maturog. Ta ag-urok pay. Ken taliantayo ti im-imadayo, pati la pay agdiak idi. Annadanyo, tapno idatagtayo iti pulis a sibibiag. Wen, Kapitan. Ay, agarudoktayon nga umasideg iti ayanda. Uray, ta adutayo met. Sige, Kapitan. Addakami iti likudam. Ay, kablaawandakayo, Kapitan. Nagballigikayo a nangtiliw kadagiti managdakdakes. Awanen ti pagdanagantayo pay. Innala idan dagiti pulis. Naalibtakkayo, Kapitan. Ay, adda koma met ni Badongko tapno nakipagtiliw koma met. No ania met ti napananda ken ni Kuarog, awanda pay laeng. Saan a bale, ta uray awanda, nagballigikayo a nangtiliw kadagiti managdakdakes. Ay, kablaawankayo, Enteng, ken kadagiti kakaduam a nangtiliw kadagiti managdakdakes. Basta siak ti agunay, walang palpak. Kasta ti kapitan. Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?